hoide oi, kakilot. Te hana thik ole bol oi, bol ole mane icche moto tomar hi ham age, se hamani sompadon guri pare. Te amar tomar jibonot o dhormo bakko thum guribatte jenei sroddha bol, gyanor bol, prochestar bol obossoi dorkar, proyojon. De, amar tomar punyo bakko thum guribatte sroddha bol, prochesta bol, gyanor bol hamakkai dorkar. Teke solibatte jenei maje sane bol puribo. Bol purile jireba heba, te abar suru guriba. Tar mane dhormo punyo gotto jeneyo nanan babotte protikulor poristitir sommukhin oba. Te jiyen Buddho Mongol Sutro dodin mane sunos, hom besi sujog somoy pele desona suno. Se 38 prokar mongolor moddhe bego thumor guruttopurno ekkan upodes sikka. Te siyot hotte hi? Ostoloko dhormo. Se ostoloko dhormo sinana, bujana ebong se bisoye sikkito sikka gorana dorkar tomar moddhe. Kompito no oi para. Jemon Monu Raja Sumeru Porbot, tar ekkan sohojat sobab. Pittimit jemma boyer edo sat, se bayu ba boyer loi kompito no oi. Opor dige ek lombor sondon gaj. Jotoi rod ejok, jor ejok, jibonot ta sobabban tumbachan tiyag no gore. Te jara prokrito gyani, prokrito dharmik, Changma do jodo bode gom. Se manuchunor jibonot jodi attoan dhormo utponno oi, tor moddhe seran olode onukul, seran protikul. Seran manyor priyo, seran opriyo. Seran manye togan, seran manye toran. Se seran priyo dhormo hi? Te amar tomar bekkunor jana thana dorkar. De, te se hoda ebar agedi Bonobhante hoda hom be ai. Bonobhante jokke baji elo, hub dol ekkan guruttopurno dukko mukti sohayok upodes di jeye. Siyen o je punyo bakko thum guribatte. Tomare hodo, tumi judi dugottun mukto obatte punyo goro, punyo bakko thum guribatte jene tomar koroniyo kortobbo hi? E somoykalin dayok dayika no seyo. Oi Buddhor somoykalin tumi sebade, morottun sebade hare Onathapindik, Bimbisar Raja, Prosenjit Raja iun sebade. Mane tarare sene tumi tarare role model banebade, idol banebade toma jibonot. Te milegunore hoide oi Visakha, Utpol Bonna, Hema, tar poredi Gotomi daire hoide ai. Sigunore se soi dhormo guribade. Bottoman jugo ubasika un sele, ubasokkun sele, tomar monor moddhe bibhinno sinikke sroddhan udibo lamibo, udibo lamibo, udibo lamibo. De, te sigun sele male doi nole hi obo? Dhormo podottun chuto oi jebagoi. Hokkene? Jokke tumi jodo pode guri duk po. Siyen olode ostologo dhormo ekkan dhormo. Manyor jibonot suk pade pade duk utponno oi. Duk utponno ole jibonot manye bangi poron. O. Te bangi purile hi oi? Dhormo punyottun ek dagi manye chuto oi jandoi. Eto duk gurilung, hosto gurilung. Te eto duk gurilung, hosto gurilung, porishrom gurilung. Ainikke judi mor jibonot ninde pange oi, bonnam pange oi, a hitte gorana sale? O, mui no gorim ar. Noyo jemar ar. Ei, sane sane sigun para oi jeyondoi. Jibonot bohu degi ecche. Manyor judi duk utponno oi, ekka ekkan. Hoti utponno oi diyan. Ninde utponno oi tinan, mane bodnam pele ai. Ojos. Manjor jokke paribarik dampotto jibonor dos lamibo, jos ketir jokke dos lamibo, sokkene manuchchune bibinno angle-ottun nijore sore ragebatte, luge thebatte, dhormottun sudo jandoi. Agedi sabolombi elung, obostaponno elung, hoto somman sroddha guri dak. Ikke mor saguri ei oye, bebsa ei oye, umugore tenga dibang, sumugore tenga dibang, di nw parongor a, sene sene. Hi? Ekkere lugi jandoi. Deuli ai. Sini gurinei bohu manuj bechom no onni. Bohu manuj bechom on. Te manuchun toganne hi? Buddho hoide, he bhikkhugon, Buddho somoyo hoda, Otul name jodo pode sroddha bola upasok elo. Buddho somoyodi 500 somajje judeye. 500 somajje loi Jetobon hiyongot jeye. Mane Buddho loi sakkat obatte. Te Buddhore lagon loi bene prothom dega oye oide Reboto Bhante loi. Reboto Bhante olode ekachari, nirjon bihari, dhyano porayon. Hoda no hoide. Bana dhyano suge juro thaide. Tar loi sakkat ologoi, dega ologoi. Hono mat bul no pelo. Honna Otul upasoke mono duk oye hodatto. De, eto sroddha guri aoj guri hiyongot gelung, song somajje bolelung, 500 pelung, sigunore poriborton guribatte nejelung. Bhante bo ekkena hoda no holo. Monor ekka osontusti, monor ekka duk, hiju ragotti, monor khop. Te monor khop huttun utponno oide? Rag huttun utponno oi hobor po? Opriyottun se. Tumi jeni honno obo, gom no obo, sini lagot pele, dega ole, suni pele, hei pele, se pele, ta ude de. Opriyottun de. Te osontusto oinei, tar pore gelo hudu? Sariputro Bhante idu. Te Sariputro Bhante tale jokke sakkat oi upasok hitte, hitte ela, te anugorbik ghotona holo. Bhante, oi guri muk Bhante idu gelung, idukkun somajje loi, ekka bole dhormo hoda sunibatte. Reboto Bhante bo riniyo no selo, hodayo no holo, te agede juro, mane tara Sariputro Bhante mujunge bodnam gore loi. Te tar do hoda hona usit elo, proyojon elo, nuo manuj nejeyong, bekkun olakke sigun mai murubbi, bekkun gom mannyo po saba. Te ekke gurutto no dilo, patta no dilo, te agede juro riniyo no selo. Gobar loi diye, mane ninde gorar loi diye. Te bile Bhante doye gurinei amar ekkena desona prodan gor. Te Sariputro Bhante emon guri desona di, bana Abhidhormo hoda hoyede. Tinno pitok do, tinno pitok lonei gotti pitok. Binoy pitok, Sutro pitok, Abhidhormo pitok. Te Abhidhormo pitokko hodani olode hini, seran bisoy lonei Buddho olode ekkere bekka bisleson sot goda hoyede siyen. Mane chitto, soitosik, rup, nirbano hoda. Chitto hoda, soitosiko hoda, rubo hoda, tar poredi hoide nirbano hoda. Te iyeni sadharon manye no bujon. Sini bujibatte jene sikka proyojon. Gom mattor proyojon. Amiyo dole no buji ejo. Sinde guri so. Chitto, choitosik, nirban, rup. Te ugure ugure buji, bistarito tomare bujei dibatte jiddur bujana dorkar, siddur no buji. Siddur judi buji dong, hoito dugottun mukto oi parilong. De, te se songkipto gurinei ekkere motamuti guru gombhir dhormo, jiyen Tripitokor moddhe sob saite kothin agatte. Bujanar kothin nei ai, siyan olode Abhidhormo buji. Chitto hoda, mane mono hoda ai. Te soitosiko hoda, rup hoda, nirbano hoda. Te se hodan suninei, nei sontusto oi no paron. Eto kothin dhormo desona, eto kothin bhasha, kothin alochona hillai gurile bele aro. Siye no bole mono duk. He, te tarar no olo ekka guri hoye, oye iyen honne thum guri dilung. Te monor sontusto no olo, je monor hide hiju bejar oyon. Abar gelak Anando Bhante idu. Oi Buddho sogok Anando Bhante idu de. Te sidu jejoi, te anuborbik hitte eccho pijor gorilo, jemon tomar amar ekkan jiyen sababik ai. Dega sakkat ole hitte eccho, goma onya nei, jeni binimoy oi ai. Te bole upasok hitte eccho, hi hobor, goma ona nei. Te Utul upasok bekkani holo. Poille Rebot Bhante idu jeye, tar poredi tomar se poredi ei Sariputro Bhante idu jeye, te Rebot Bhante hoda no hoi, Sariputro Bhante desona debote, hintu kothin buji no pacche desona agatte. Te doye guri Bhante ekkena ami buji para, upolobdhi oi para, amar ekka upodes sikka de. Te Anando Bhante emon guri hoye, pranjol bhasalai hoye, hintu ekkari hoye de. Benyo hon. Je il no tar, tarar il no. Je gobodon no. Ei se hodagan goda se somoy alochito alorito oi jeyegoi. Te sot Buddho tare upolokko guri hotte, "He Utul, pittimi jogodot Buddhottun obole ostologo dhormo utponno oi. Tomar amar kothai ba hi?" Te suot hotte, attoan dhormo ei jogodo songsarot jormele bekkunor jibonot utponno oi, sangoda lagot pai. Te se attoan dhormo olode hi? Lab, olab, suk, duk, ninde, prosongsa, jos, ojos. Hamakkai tomar amar jibonot eni utponno obo. Te ikke utponno ole lagot pele, ekkan utponno ole sare. Ekkan por diyen, diyen por tinan, tinan por seran ole songsaran andar degonde. Tomar bole duk utponno olo. Mane bibinno prokar duk do duk age o. Heye duk, mono duk, attik duk, bile paribarik duk, samajik duk, rashtor bole bejal gondogol, office-ot bejal gondogol, nanan babotte peresani duk. Duk onek prokar duk no age ni. Jar halle duk, gorom halle duk, barije halle duk. O, dugor moddhe onek duk, bek dukkani tomare gras gocche. Te se somare bole tumi jemon beton po, saguri goro, bebsa goro, lab oi. Hotat guri bebsar ebong saguri loksan oye. Diyen tomare hidi ostologo dhormoye gras gurile utponno olo. Ekdike hoti or, arok dike duk. Aro se poredi ecche tomar nindar jor, bodnamor jor, tinan olo. Aro tomar jos kitte umi jallo seran oye, sokke manuj songsaran andar degonde ai de. Murile suk degonde ai. Ei sokken ogyan utponno oi. Te sinikke judi utponno ole male tomar amar koroniyo kortobbo utponno oi pare do. O, protiniyoto utponno or, utponno obo. Te hotte he bhikkhugon, se attoan logo dhormoye manuchunore Changma hoda lorai, onusoron gore, sohoje tiyek no gore. Ar manuchune hotte sini togan, manuchune sini tiyek no goron. Sutorang ostologo dhormoyo togai tiyek no gore, manuchuno togan tiyek no gore. E sokke te gurugiri, gurugiri gora arambo dore. Te gurugiri gora arambo dorile sokkene hi hoide? Duk de duk, duk, duk. Te seran olode manyor priyo. Jokke manye sugot tan, se manuchun ek dukki on. Jos kheti bola jokke obak, sokke ek dukki on. Jokke eju labor phol lab, labor phol lab, labor phol lab. Jiyen gore siyen lab, jiyen dore siyen lab, jiyen gore siyen lab, jiyen dore. Oh, sokke manuj agajo ugure. Nak agajot tulon honde ade. Tar poredi tomar prosongsa bahini sero hittedi sidi sore bujji. Seran jokkene tomar ostologo dhormottun seran dhormo, manyor priyo dhormo utponno obo, sokke manuj hi punyo chetona no jage ar. Ma babo no sinon, manujo no sinon, attiyo sojon no sinon. Changma hoda ohongkar oi jan do. Sedan nei ai. Ma bap porichoy dibar porjonto lajan. Bhei bon porichoy dibar porjonto lajan. Halloi mille mille, oi bor bor mannye loi mille mille. Bangalunottun hom besi se gunan age parapang, ama tulonai. Mane ma bap gorib oleyo riksa salogor po onek BCS cadre oyon do. Din mojurir po onek BCS cadre oyon. Oi, tomar iddola banonde sigunore hi honde? Ei, se din mojuri goronde ai. Han bijiye po magistrate oyon. Tara do nijerai aro gorbo goronde, mui sittun udi ecchong, mui homma so power. Homma so mor gun. Ami do aro lajai di, ma dai gorib osikkito, ba dai gorib osikkito. Ami aro lugei di. Boja mone guri lajan. Siyeno Porabhobo sutro moddhe Buddho hoide porajoyor karon bile se siyen. Po saba jokke alok obak Changma hoda, dole hebak tebak solibak, ei obostaponno obak. Ma babore suge duge rini no san, hobor no lon, porichoy no don, lajan aro. Bongso porichoy dibar lajan, attiyo porichoy dibar lajan. De, siyen ole porajoyor karon Buddho hoide. Se kormani gorile porajoy onde sigun. Balet nei, balet nei sigun. Thakkonni. Te amar tomar jibon solar pode hintu Sumeru porbodo dokke bayur darai bana boyer loi te jemon kompito noi. Ostologo dhormo ele ami kompito no obo. Sen dokke dhoromoro jibon gora puribo. Janye bonnam edo sat, janye duk edo sat, janye hoy hoti edo sat, janye jos kete unis edo sat, dhormo podottun suto no oyo. Suto ole thogiba. Suto ole thogiba, dugot jam dibagoi. Duk ejok, suk ejok, bhalo ejok, mondo ejok, lab ejok, jos ejok, ojos ejok de, ninde ejok, prosongsa ejok, dhormo kokkhopodottun chuto no oyo. Surjo jemon, chondro jemon, tara nijosso kokkhopodottun ole chuto no on tara. Buddho hoye siyen. Thik todrup bhikkhugon, pondit bektigone dhormo Arjo Ostangi margottun tara chuto no on. Iya, chuto no on ekti karon. Hobor panne se pode solile jibonot suk eje, suk oi, dugottun mukto oi pare. Te sorbo dugottun mukto onar opor nam olode punyo gorana. Jara punyo no gotton, punyo no sinodon, sigun thugi jadon. Te senotte tulona gocche de bhikkhugon, ogyan manye utponno ona ar gyani manye utponno ona moddhe onek tofat. Ostologo dhormo moddhe seran protikul oi de. Te ogyan manye sidu bole utponno ole, bile mo sidu mui sidu ogyan onge ai. Duk utponno olo, khoti utponno olo, ninde bonnam pangor. Mor jos ketu humi jiyegoi. Serowan harabe more gras gocche. Te siyen judi mui ogyan onge oi, sokkene hi obo te? Te bole loi de, iyen jonommo thebo mui duk pangor. More ninde gotton, more bonnam gotton, mor hoti or. Te gyan joge sinde no gore. Te nitto siyen suk atto ijebe, atta ijebe loi ebong oporibortonsil. Inik gurinei te loi. Mone hoide poriborton no obo ar. Jonommo thebode dokke pai. Te ekkere siyen joto bode gurinei gottono sabi dore. Te sokkene songsar andar dege, nanan babotte pap kamot sokke aro te jorito oi. Oi era heye bago dore, sit heye bak, lagot pai para. Dugot purinei aro duk paide hormote jorito oi, aro te dukkan jabede dore. Ar sigun udi no paron aro. Te gyani une bole tara hi goron? Poriborton on. Poriborton on. Ostologo dhormo jodi utponno ole, tara bole hi honni gyan joge tonno tonno gurinei, bichar gurinei, porikke gurinei, jachai bachai gurinei, onusondhan gurinei, tara degonne iyen onitto, iyen duk, iyen poribortonsil. Ei gyan joge sinde gurinei, te tara sidu bole se ostologo dhormo chittobo asroy loi no pare, isthir guri thei no pare, tara jaga no pan. Jaga no pele do ja puribo. Accha, tumi bile ghor bodoliba. Toma ghoro malikko hotte ittun jogo jogo. Jeno heba? Tabe dile? O? Norage mone je heba goi do. Jigun ghor bara gurinei ago ar. O? Te thik se tui jodi malik ocche oi, Mui dukkanore no lombe. Nindiyanore no lombe. Te thei no paribo do. Mui sukkanore lom, prosongsare lom, gyananore lom, sroddhanore lom, dhormoanore lom, niyayanore lom. Ek hodai punyoanore lom aide. Ubani bad bagiyani harappani no lom. Thei no pare do. Alo ele jemon ondokar thei no pare. Punyoan eleyo jaga dile gyanan jaga dile gyan utponno ole ogyanan thei no pare. Tara epit opit. Andar ele poran no thai, poran ele andaran no thai. Te siyot sob saite shoktisali olode aloan. Alo ele bel udile taiga andaran duributo oide. Te enik gurinei tomar amar jibonot punyo bakko thum guribatte sele iyeni lagiboi. Bujo? Hi hi je eje, hi hi je utponno oi, degiba, suniba, lagot peba, siyenire hintu gyan joge grohon gora puribo. Nanan babotte tomar dhormo jibonot apatoto thok. Hakke jebar daille obo. Jibon solar pode iyeni je ebo obode, te senotte tomare onurot gurimme, punyo bakko jahate thum guri paro. Iyeni hintu tomattun sikka gora puribo, gomani grohon gora puribo, te punyo bakko jinghaniyan thum guri paribade. Nole je hono muhutte, je hono somoy tomar hi somporko chinno oi pare, dhormottun chuto oi paro. De, tumi tumiyo parok oi paro. Asini parokkani tumi sona, esittun je oide. Ninde gora gurittun, bodnam pabittun, duk pabittun, enittun do oide. Rag gora gurittun de. Hingsa hingsittun de, iyeni oide. Te tumi judi siyeni judi bujinei loi parode oi, iyen onitto, duk, poribortonsil. Iyen mo kormo. Ami do ekka ole male loi de hini. Umugor darai duk pangor, umugor darai bipodot pojjong, umugor darai hide mor ei purihani, sei purihani oye. O, umugor darai bole ami bodnam peyong. Umugor darai mor hoti oye. Umugor darai bole ami duk peyong. Umuge more bodnam gore. Ei umuge sumuge ekjonore bajei diba, sotrutar sot ubosom no obo. Judi sinte gorode oi, indi bekkani mor sokiyo kormo karone otte. Te hotte he Otul upasokkore hotte de, ekanto pittimit nindekariyo nei, ekanto prosongsa-kariyo nei, otideyo no elak, bottomaneyo nei, bobissotedeyo no obak. Mane emon hono bekti nei je ta jibonan bana prosongsa loi thum gocche, ekkena bodnam no pai. Eda no. Hoda holeyo je bodnam guriba, no holeyo bodnam guriba, juro guri theleyo bodnam guriba. Gom oleyo hobak, harap oleyo hobak, tobe gom onei hoi hoi siyen han no patto. Gomani guriba de. Te joy jukto obo. Te enik gurinei judi ostologo dhormore mukabila guri paro, tumiyo amiyo hoile punyo bakko thum guri paribo. Thum guri palle te iye mane hule jana, Buddho somoye jormana, Bonobhantere lagot pana, dhormo hoda sunana, mane jinghani pana, jedokkani sujug peye, se sujukkun hamot lagana sokkete sartok obode. Te bekkunor ebabe gurinei sartok ok, suk ok, mongol ok, ei ashirbad prodan guri dhormo hoda thum guri dilo. Sadhu, sadhu.